Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Мен биягъы Каталаны Васил бла Аминатда къонакъдама. Аминат бла ол джол бир-бирибизге сёз берген эдик къуру аналарыбызны юсюнден ушакъ этерге, хапар айтыргъа аналарыбызны джазыуундан. Башлармы эдинг, Аминат? Да, эм биринчи сенден бир башла да, сен айт да. Менми айтайым? Сен айт да, анангы юсю хапарын. Айтайым сора. Аллах разы болсун. Мени анам Текеланы Къазанчыкълары Шамил бла Чотчаланы Байдуну эм уллу къызларыды. Анамы эгечи бла къарнашы болгъанды. Къарнашы Назбий Къыргъызияда турникден кетип, Красноречка элде анда ауушханды. Джангыз къарнашчыгъы. Эгечи бюгюн да джашайды, Уркъуят деп, Къумушда. Алай сюе эдиле. Анасы, ма, джарлыны, анамы анасы къозлаудан ауушхан эди, джашчыгъын тапхан сагъатда. Ма ол аналарын, анасы ёлгенде, анам алай айтады. Анамы эгеччигин, джашчыкъны, ма ол ёлген джашчыкъны, анасыны сууукъ кёкюрегинден, къаннгача кёкюрегинден кючден бла бутдан алгъан эдиле. Эмерге излеп. Аналарына джылай, къарнашчыкъларына джылай, кюйле эте джашадыла ёмюрлерин. Анам бир да ишлеген адам болгъанды. Мен билгенли, къалай айтайым, вот, юч къызын башсыз къалып, бизни атабыз анда, ма бу репрессияланы къыйынлыгъындан, Сталинни законуну къыйынлыгъындан, бу замандан бу заманнга дери барыргъа болмайды деген сагъатда, атам Кечерукъланы Сейитмазан эгечине дарман элтген сагъатда ингирде тутуп, андан аны ишлетип, алайда ёлген этгенди. Не ёлген, а именно джан бергенди. НКВД-ны къыйынлыгъы бла. Анам джангыз кеси бизни ёсдюргенди. Окъуу, билим бергенди. Анамы юсюнден айтыргъа излесем, былай, къалай айтайым, ёмюрю барып фермада передовой доярка болуп, къагъытларын Герой труда этерге хазырлагъанларында, андан Журавлёва Вера деп бар эди, эсимде эсе, алай болур, аны сайлагъан элле, орус болсун деп. Анам да бара эди да, но аны къоюп, аны этдиле. Доярка болду, телятница болду, чюгюндюрде ишледи, нартюхде ишледи. Уллуракъчыкъ болгъанлыкъда барып, эгечлерим да, мен да болуша эдик, тяпать этерге болуша эдик, къайдам, хансын алыргъа, ийнек сауаргъа да. Эсимдеди, биринчи, экинчи классда бош эмчек ийнекчиклени мен да сауаргъа кюреше эдим, 1-2-3 литр бергенчиклени. Анам аллай тиширыу болгъанды. Ата миллет кетген сагъатда эки-юч ёгей ананы сынагъанды. Билмейме, нек, но аталары бла кетмейин, къалып кетгенди. Мында талай юйдеги Красноречкада, Къыргъызияда къалып кетгенле. Къыргъызиягъа кёчмейин, Кавказгъа. Ма алай джашай тургъанды да, фермада ишлей эди, анда бир барак юйле бар элле да, анда джашай эдик. Биз, атабыз эр киши къыйын кёрмегенликге, анам ишлеп, тырмашып, ма былай Советский орамда 47 деген юйде, 49 да, ма алайда юйчюк алып, гитче юйчюк, аны ишлей, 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 саман бизге да этдире, сарай этдире, башын джаба, юй ишледи. Юйлю болдукъ. Кёп адам юйлери болмагъан сагъатда бизни энчи юйюбюз болду. Аны тышында, вот, сейирлигин айтама, мен да анга ушагъан болурмамы, билмейме. Суу джокъ эди къатыбызда, бизни тийреде суу джокъ эди. Бир тийрени ёрге барып, суу агъачла бла келтире эдик. Биз сабийле эдик. Ючюнчю классха, тёртюнчю классха баргъан сабийле. Бек къыйын эди да ол сагъатда, бузда, сууукъда, ол джюклени бир кёр, бузда ишде ташыргъа. Анам ма алай тёзе турду да, эр кишиле бла джашагъанлыкъгъа, ма ол тийребизде да, кишини акъылына келмеген, эрингенми эте элле, ойламаймы элле, билмейме. Анам къую къаздырды. Тюз кесибизни, ма, джолгъа джууукъ, кесибизни арбазда, но джолдан да алырча, адамла алырча, къую къаздырады. Вот, былай бургъучу бла, бургъуч къую. Кесибизни къуюбуз болду, юйюбюз болду кесибизни. Аны айтханым, джыл сайын, Орус печ салама дейди да, юйню ичин чачады да, печ салдырады джыл сайын. Полла салдырады. Элни джюрменлери, джюрмен деб полгъа айтайым мен кесимча. Элни джюрменлери топуракъ болса, бизни агъачдан ишлеб алай эди джюрменлерибиз. Орус печибиз. Мал тута эди, ийнек тута эди, бачха тута эди. Ол бачханы уа бюгюн да кетмейди эсимде. Затла сала эди да, нартюх, гардош, къайдам, помидор иш. И сора биз тюб орамыракъ эдик. Башындан квиток ала эдик да, суу салыргъа. Анам ишге кете эди, бек эртде кете эди, 5 сагъатлада кете эди, 4 сагъатдан мени да уятыб, тур, бар, очередге сюел деб. Ма ол сабий джукъларгъа сюйген да, бу сагъатда да аллайма, но алай болса да, сюймейин, анам уятыб, къайдам, тартыб, созуб, тур, тур, тур деб, ариу айтыб, ашыра эди. Бара эдим, уллуланы ичинде мен да сакълай эдим, мираб деб, ол квитокланы чачхан адамгъа мираб дейле. Меннге джетсе, сора Кечерукова Джемилят дей эди да, Джеминатха квитокчукъ бере эди. Келе эдим, бу сени ызынгдан, сени ызынгдан, бу, бу, бу деб, сора меннге джетсе, башлай эдим суу салыб бачхагъа, къызчыкъла да, эгеччиклерим да болуша. Ол суу а бизге джетгенлей, бачха алай, къалай айтайым, трещинала, къалай, джарыла эди да. Ол суула ары джутуб, чукъ, боркъ, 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 боркъ деб, къайнагъанча этиб, ары суу джутулуб бара эди. Сора бир заманда къарасанг, суу келмей къалыр эди. Сабий, ма, сабий, мен сабийме да, чекменчикни да алыб, сууну ёрге бара эдим. Орамланы, эллени, ма, хар кимни арбазы бла бара, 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 бачхасы бла бара. Къарасам, буруллу мазанкойла суум бла кюреше тура. «Дяденька, вы чё, это же наша вода», десем, «Ничего, подожди», дер элле да. Ненча кере джылатханла. Ну, анам ма алай ишлеген тиширыу болгъанды. Андан сора да ийнек тута эди дейме да. Къайдам, ийнанамыса, ма ол сау орамчыгъыбызда, къайдам, бир, не азында бир 50 юй болур эди. Адамла бизге джюрюй элле. Сют машин алгъан эди да, сют тартхан. Сора эртденбладан башлай элле, къыргъызы, немсасы, орусу да, украини да келиб, бир кюн бирлери, бир кюн бирлери очередь бла бизни машинабызда сютлерин тарта элле. Анам ма аллай немеди. Мен да аллайын кёб затын этгенме шахарда, биринчи болуб, анам да биринчи болуб, ма алай ишлеб тургъанды. Анам кёб ийнар биле эди. Уллу намысы, сыйы болгъан адам эди, ариу адам эди. Кёб ачылыкъны сынагъанды. Хапар айтады, кёчгюнчюлюкде къалай баргъанларын, тюртюб-тюртюб, «Хайда, чыгъыгъыз», деб дейди. Атасы не алгъанын, къалай болгъанын, болгъан хапарын айтса, поездде ким эсе да ауушады да, дейди. Аны, дейди, джууургъанла бла бёлеб, дейди, алай олтургъанча этиб къатында солдатла кирселе, дагъыда бирчиги ёледи да, дейди. Аны да салалла къатына и бюклеб алай баргъалла. Барсала, Азиягъа, Красноречкагъа тюшелле. Красноречкада ма джашаб башлагъалла, ол балачыкъланы да элтиб, билмейме, не халда, Айбазлармы дей эди, билмейме, муну бир тукъум айта эди, унутханма, анда басдыргъан элле. Джюн ишлей эди, къолу уста эди, миллетге кийим тиге эди, эр киши кийим, тиширыу кийим, ма аллай анам бар эди. Мен а тиге билмейме, но анамча кёб затны ишлейме, эр кишиле этерик ишлени кёб иш этгенме, ма Къарачай шахарда да, къайдам, ол гаражла, центрде гаражланы кёргенсе да, ма алай сыфатсызла элле. Сора, и бу шахарыбызны меркези, миллет ары бла бери джюрюйдю дейме да, кёрсюнле, былай эшик, былай болуб тургъан нек керекди, китайский Шанхай переулкалача дегенме да, ишлеб биринчи башлагъан эм мен тюкенчикле ишле деб да, андан сора менден сора башладыла барысы да этиб. Аны айтханым, анама бек ушайма. Джандетли болсун, 4 джыл болад кетгенли. Ма былай кёре барама да, эки кюнню биргесине туруб, сора къойнунда, къайдам, суучукъ ичир дегенимде, гитче эгеччигим суу джетдиргенлейине, лыкъ-лыкъ деб ичед да, къучакълаб, аннячыгъым дей тургъанлайыма, уф деди да, джан берди да къойду. Ма аллай аначыгъым бар эди. Бек игилик кёрмегенди. Эки-юч ёгей ана сынагъанды. Ана джылыу кёрмегенди. Мени анам ма алай кетгенди. Джандетли болсунла аналарыбыз. Энди сен хапар айт, джаным. Да. Болдуму? Болдум, мен болдум, джаным. Мени анам а 27-чи джыл туугъанды. Ол джылда бек, билесе, ол джылланы да. Мени анам, анамы атасы, неме, анам къалып кетип туугъанды да, анамы эгечлери уллула болуп, ма, неме деп, таныйса да Розаны, Ардокова Розаны. Ардокованы? Хо, Домсоветде ишлеген? Домсоветде. Таныйма, айхай да. Ардокова Роза Ибрагимовна. Ол киминг сени? Ма ол мени анамы эгечиди. Родной эгечи? Родной. Роза? Розаны анасы. Розаны анасы. Анасы мени анамы родной эгечиди болгъанды. А вот ала бир эгечи Элкъушда, кеслери учкекенчиле болгъанла была. Анам немеси, корени учкекенчилелле. Меникини Учкулан, Огъары Учкуландан. Огъай, бизникиле учкекенчилелле. Сора алайда анамы атасыны кесини тюкени болгъанды. Къызларына, къайдам энди, ол заманда былай иги джашатама дегенди да. Ол сагъатда ол тюкенни унамагъанла. Ол сагъатда къаты болгъанла. Унамагъанла. Сора анама 9 ай болгъандан сора, 9 ай, тууп, 9 ай болгъан сагъатда анамы атасын кече бла алып кетип, ёлтюрюп къойгъанла. Ким алып кетгенди? Ма немеле, советский немеле, аллайла, оруслула кеслери. Аллах джандетли болсун. Хо, ёлтюрюп, даже ёлюгюн да алалмагъанла была. Байлыгъы ючюн не? Байлыгъы ючюн, кесини ма, ол мол тюкени ючюн. Мол, хо, кесини мол тюкени ючюннге. Да бусагъатда да джашау алайды. Байны киши сюймейди. Андан бир орус къатын, ол джумушчусу болгъанды тюкенде, сатыу, аллай-быллай этиучюсю, немеси. Ма ол орус къатын кече бла сыртына салып, ма ол анам алай дейди, сыртына салып, ма ол къатын, ма ол атаны кече бла ма алай алып келгенди ма былагъа. Тоба, тоба, тоба. Немени, атаны. Ай, неме, алай асырагъанла, джашыртын. Берге унамайын. Вот анам 9 айында уже ёксюз къалып кетеди. Ала уллула болалла, ол бир эгечле, ол бир къарнашла, бары да уллула болалла, анам а къалып кетип тууады да, 9 айында атасын алай этип ёлтюрюп къоялла. Ол бирлери уа уже айнып, неме этип, ол, ала уже уллула болгъанла. Вот аны бла эки къарнашы болады анамы. Бир къарнашына Учкекенде Тамбийланы Унух деп. 100 джыл бола ма, бир 2-3 джыл болады ол ёлген, ауушханына. А бир къарнашы уа башсыз болуп къалды. Аскерден совсем башсыз болуп къалды. Аны эки къызчыгъы къалып кетген эди. Аны бла ма Розаны анасы асырагъанды мен анамы. Мен уллу къыз болгъунчумгъа дери Розаны анасы анамы анасы деп тургъанма, ансы анамы эгечи деп да билмегенбиз. Алай тургъанла. Роза бек иги адам эди. Аллай ишленнген адам вообще. Хо, хо, ма ол ногъайлыланы, Маджит, Асхат деп бардыла да. Ала, ма былайда ол неме, ол Маджит Асхат деп, ол эгечими, ма анамы эгечини къайын къызындан туугъанла эдиле ала. Ала бары да бу юйде ёсгендиле. Ма мында Токчуков Олег Надяевич деп да барла. Ала барысы да анамы бек тута эдиле. Ол гитче болуп неме этген ючюн неме эте эдиле. Бек, бек уважать этип, бек тутуп, бек, бек сыйлай эдиле анамы, бек иги кёре эдиле. Къалай эди аты ананга? Анамы аты Нюрджан эди. Нюрджан? Нюрджан, хо. Мени анамы Джеминат, айтханма, мен билмейме. Джеминат. Энди анамы элде да кёп адам таный эди. Сени ананг, сени ананг деп, неме этмеген да болмайды. Айтыучандыла, анамы элде да энди кёп адам таный эди. Вот аны бла бери иги ёсе келип, къайдам, джашла келген болур эди атама да. Атам тынч адам болгъанды. Джашауунда не аракъысы, не тютюню болуп, не бир кюнню хынысы болмагъанды анама. Анам къалай сюйсе, алай, энди ол былай ачха-бочха къуюп немеси болмаса да, атамы тюз ишлеп, ол тюз джашагъандыла. Мал неме, ол Октябрьдагъа келип, алайда джашаулары. Ол Октябрьни джашауун билесе. Красный Октябрьда, Къызыл Октябрьда. Красный Октябрьни джашауун кесинг билесе да, къалай болгъанын. Элде ишлейсе, ашайса, джашайса. Мал тутаса, да, Красный Октябрь деп. Я Аллах, Къызыл Октябрь, Красный Октябрь. Бир башха къарачай ат атасала да боллукъ эди. Да, Къызыл Октябрь дейле, Красный Октябрь дейле. А башха тюрлю бармыды къарачайча аты? Джокъмуду? Ой. Къарачайча Къызылды. Ну, чамлап да можно айтыргъа. Къарачайча Къызылды. Аты Къызыл, просто Къызыл? О, Къызыл Октябрь. Огъай, Октябрь демегенлей. Огъай. Сора ананг? Ненча сабий ёсдюрдю ананг? Анам атам бла джашады, аны бла джети сабий ёсдюрдю. Машалла, машалла. Джети сабий ёсдюрюп, барыбыз бирер окъуп башыбыз бла бармагъанлыкъгъа, ишлеп бирер, в общем, ишлерге юйретгенле. Баш тутасыз. Хо. Хар ким ишлейле, башларын туталла, юйдеги асырайла. Тюз къарачайча. Ненча джыл джашады ананг? Анам 70 джылдан, 73 джыл болуп алай кетген болур эди, дейме, 73 джыл болуп. Джашлай кетген. Джашлай кетген эди. Мени анам 83 джыл джашагъан эди. Джандетли болсунла экиси да. Мени анам даже эсибизде да джокъ эди кетерикди деп. Алай. Къолу неге уста эди анангы? И, къайдам, джюн эскер бла джюн ишге да? Хо, сен айтханлай, мешнасы бар эди, ол бир немецкий мешна, не ат мешна эди? Зингер, не? Бизни да, хо, Зингер машинабыз бар эди. 10 литр кирген сют, аллай, сют тартыучу. Сют тартыучу. Хо, аллайгъа, сен айтханлай, хар ким келиучен эле, неме эте эди. Ол мешнаны кишиге ышанмай эди. Кесин тарта эди. Кесин тарта эди. Хо, эм артында, ол кетер джылында меннге ышаннган эди. Меннге къойгъан эди, ансы, андан ары дери чырт кишиге ышанмай эди. Къайдам, ол юйде не затха да джарай эди. Энди. Къазауатха кетген адамла болгъанмы эдиле анангы, ананг кимни болса да эсине тюшюреме эди? Анама эки къарнашы да айтама да, бир къарнашы ма къазауатдан къайтып келип, 100 джыл болуруна ай керекли алай ауушду. Тамбийланы унукъ деп. Ананг Табийладан болгъанды? Хо, Тамбийладан. Тамбийланы Зулкъарнайны къызы болгъанды анам. А немеде уа, бир къарнашы уа аскерге кетгени бла, эки сабийчиги да къалгъанды, ма ол аскерден къазауат, эки сабийчиги бла, в общем, башсыз болуп къалды ол. Сабийлери къайдалла, сау-эсенмиле? Огъай. Ала да джокъмула? Ала да кетгендиле. Аллах, Аллах. Туудукъла. Туудукъла. Къайда джашайла ала? Да бири Учкекенде эди, бири Къумушда эди къызла. Машалла, машалла, насыплы болсунла. О, бир эгечи Абайханлада, таныйыкъ эсенг да, Назир деп, неме, центринде джашай эди, неме. Назир Абайханов. Ол бизни орамда турады, ол эсе двухэтажный юйлеринг бар. Ол бизни орамда, бизден юч юйден сора. Маны юй бийчеси болуп тургъанды. Ма олму сени? Киминги ол? Къарнашымдан туугъан, анамы къарнашындан туугъан. Хо, былай къара шилли тиширыучукъ, ариу. Таныйма, джарлы джандетли болсун. Аны эгечи бар эди, Соня деп. Ол первый спекулянт эди, немеде, Учкекенде. Не мажал болса, аны танырыкъ, къаллыкъ эсенг да билмейме, хаман. Огъай, огъай, танымайма. Аминат, къалай болду, экибиз да спекулянтла эдик да, спекулянт базарда. Ма, бурун заманда спекулянт десенг, аны былай бир бедишге саналып, бир уллу хатачы болгъанча, былай бир уллу криминал болгъанча алай эди да, магъана ол сёзню. Энди бюгюн ангылайма, базаргъа кесим сени бла бирге ма джюн базарда сатыу этейик, аны тышында эллеге, шахарлагъа барып, къайдам, Россияда, Украинада, Турцияда сатыу этгенме да, ол къыйынлыкъны, ол азапны, джел, боран, джангур, юйюнгде тюл, къар, саулугъунг, ач боласа, джалангач боласа, сюели бузда джаулукъ, дженгсиз сатыу, чындайла сатыу. Эсиме тюшсе, къалай къыйын ишди ол. Къалай къыйын ишди. Сора анга спекулянт дерге. Къалай болсун спекулянт да. Спекулянт да, допустим, биз, ну, биреуден алып, башха джерде сата эсе, ол да ишди. Энди ангылайма, ол да бир къыйын ишди. Тюз ангылагъаннга, юйюнгде балаларынгы атып кетесе, къара, балала джарсыйла, ана джылыусуз. Къайдан? А бусагъатда эркинлик болгъанлыкъгъа, ол сагъатда эркинлик джокъ эди да. Эркинлик болмагъан заманда, къаллай къыйын заманда сатылгъан. Газетде орай элле да, сора меннге чабып: «Байдымат, бир къарачы ма, бир къара, бир джюн ишле тутханла да ма газетде», — деп, алайда хыртлап, мен да: «Бир къоюгъуз», — деп да, сёзден. Ангыламайым, ну, дагъыда былай джазыкъсыннган этейим, ангыламайым. Нек былай джазыкъсыннганымы ангыламайым. Кесим юрендим да базарчы болургъа, андан сора ангыладым. Кесини башына джетсе, ол сагъатда ангылай, кёрем, адам. Керек болса, базаргъа да чыкъмайсанг болмайды, ай. Базаргъа да бараса, сатыу да этесе, этген да этесе, барын да этесе, керек болса. Былай алып къарасанг, не да сатылады джашауда. Базарда спекулянт эсек биз да. Ну ма устаз келеди школгъа, мектебге, билим береди, билимин сатады, анга айлыкъ алады. Университетге келелле да профессорле, окъуйла, лекцияла окъуйла, билимлерин саталла да, зарплаталарын алалла. Заводха баралла да, ишлейле да, къыйынларын алалла. Ол да, барысы да ол ишди. Ангыладынг? Энди ангылайма мен. Бизники да ол да иш болгъанды. Бусагъатда не бла кюрешесе, джаным? Бусагъатда не бла да, юйден бошамайма бусагъатлада. Юй джумушла. Юй джумушла. Да ол сейир бачханг, ненг да бар. Меннге бюгюн сарсмакъ берликмисе? Берликме. Сарсмакъ да берейим, кертмеле да берейим. Ма бу кертмеледен? Огъай. Башхаракъла? Башха, хо, неме. Сау бол, джаным. Бачхадан. Не айтырынг келеди энтда, Аняны юсюнден эсинге бир тюшюр. Да, не айтырыкъма энди? Былай ол сейир хапар айтып, былай эсинге не тюшеди? Да, къайдам, хаман ол ёксюзлюк былай. Мен ёксюзлюкде ёсгенме да, ёксюзлюкден дейик да, тура эдик да, хаман алай, хаман ол, айтам, рысхыдан да, немеден да, ол юйде немерек къалгъан эди да. Кемирек? Кемирек ол, бу гитче болуп да. Ол ата кетип, къалгъанла иги болуп, ана да бу 9 айында неме къалгъанды, атасыз къалгъанды, 9 джылында анасыз къалгъанды. Мен анам. Ах, ах, ах. Мен анам да алай. Хо, 9 джылында да анасыз къалгъанды. Вот ёксюзле да. Хо. Ёксюзле бир тюрлю болалла, халлери да бир тюрлю. Не аламат къарагъан болур элле, не аламат къараса да, всё равно ол ёксюзню, биреулен бир хапар айтды да. Ёксюзню къарны тойса да, кёлю тоймайды, билмеймисе. Неме, аны, бир ёксюз къозубуз болады да юйде. Бир шыша сютню ичиреме. Сора дагъыда къычырып турады. Дагъыда экинчи да къоркъгъан этеме да, джокъ, къарынчыгъы былай болгъанды да. Сора, неме айтама, юйде айтама да. И, бир шыша да ичирдим, къарын да тойгъан, неме, чыкъгъанды бери, къычырып турады энди дегенимде, ёксюзню къарны тойса да, кёлю тоймайды, сен аны билмеймисе, деди. Къалай, вот, къалай кючлю айтылгъанды. Ёксюзню къарны тойса да, кёлю тоймайды, деди. Кёлю тоймайды. Да, алайды, алайды. А энди биз уже бери ёсгенден сора, къайдам, анабызны джукъ керекли да этмейик. Не джукъ керекли этмесек да, ол кёлю, всё равно ол кёлюча барып тура эди, тюрленмей эди. Не, мана, не, къанларына сингип къалгъанды да. Хо, ол, не кюрешсек да, кёлю неме этмей эди, былай, кёлтюрюлмей эди. Былай, кёлтюрюле эсе да, билдирмей эди аны. Джарлы анам хапар айта эди. Бара элле чюнгюндюрге ишлерге, былай, джангы эрге барлыкъ къызчыкъ, къайдам, 17 джылмы, ненча джыл болгъанды, гитче эгечиди, 15 джыл, чюнгюндюр ишлей элле, келселе, дейди, джукъ джокъ, шкур джокъ, деген. Сёзден. Сора джукъ болса, дейди, джашырыб, кесини эгечлерине бере эди, дейди, ашаргъа. Былагъа да, атабызгъа, дейди, бир кере тарыкъмагъанбыз, дейди. Бу былай этеди деб тарыкъмагъанбыз бир кере да, дейди. Энди ёксюзге гитчеликден гитче болуб къарагъан бек да къыйынды. А бизни джашыбыз а келсе, бизге хар нени алыб келеди. Гаталадан. Джашыбыз деб хаман да алай ёхтем сёлешесе, къачан болса да бир танышырма мен да. Джашыбыз бизге, сиз ач болмагъыз деб, бла бизге келселе, наоборот, бизге алыб келелле. Машалла. Ансы бизге джашырыр затыбыз да болмайды. Ашаб, бизге, наоборот, былай келтирелле да, биз ашаб къолубуздан да келмейди. Ала былай келтиргенни биз да, Аллах игилик берсин, зыраф этмейин, ашаргъа керекбиз да деб, мен да. Басил, юйдегиси да, ма былай юлгюде айтыллыкъ юйдегиси бар. Басилни кеси да аллай адамды, Басил кеси да. Машалла, бек, къалай айтайым, таб юйдегиди. Аллах разы болсун алагъа, ма былай бой салыб, сююнюб, сюйюб, аланы ма ненча кере сагъынаса меннге, къуру камерагъа тюл, энчи да айтаса, къалай игиле болгъанларын, кесинг джетишдирмей къалгъан затларынг болгъанын да, кесинг ачыкълаб да айтаса манга. Сау бол ма бу халал джюрегинг ючюн. Аллах Василге да, сеннге да кёб джылланы ма былай бир-бир кёзюгюзге къараб джашарча, кёб джылланы берсин. И Василни балалары да санга къууаныб, Василге къууаныб джашасынла, юйдегилеринден да къууаныб. Сау бол, Аминатым. Айтама да. Айт, айт, не айтырыкъса энтда. Кеслери къалай джашагъанларындан хапарыбыз джокъду. Келген бизге, инджилмегиз деб, бизге келтирелле, бизге. Машалла. Сиз инджилмегиз, сиз инджилмегиз деб, аны юсюне да кёгет алыргъа да сомчукъла да берелле. Машалла, машалла. Биз да анабызгъа, ма, тёртюбюз да алай эдик. Эм гитчебиз къараб тура эди. А биз ючюбюз да табханыбызны, къайдам, ким къалай, джукъну аямай эдик, барыб тура эдик. Аналарына айла бла, джылла бла кёрмей тургъанла, ма аны да бир сагъынайыкъ барла. Ангылаймыса? Бир элден бир элге барыб, анасын барыб къучакъламагъанла барла. Мен а ыйыкъда эки-юч кере барыб, къучакълаб, ол тылпыуун, солууун тынгылаб, солуялмайын, бир татлы, былай кёкюрегине къысылсам, былай бир татлы тылпыу ура эди да. Сора барсам, къара, меннге 60 джыл, барайым да, анам джюрюмей эди ахыр джылларында. Сыртындан джатайым да, къучакълашыб, «Кет ары, бастынг, юсюмю бастынг», — дей эди да, мен, «Аннячыгъым, бир къой, тансыкъ алыргъа», — дейим да, къысылыб, джукълаб къалайым. Ишден да келейим да, арыб, роддомда ишлейим да. Ол сагъатда немеде да, базаргъа да джюрюген ананг болгъан сагъатда. Хо, хо. Ананг сау-саманда базарда да джюрюй эди. Хо. Джукъ-джукъ, хаманда, хаманда анама бир зат, ну, бир зат бла къууандырмай къоймай эдик. Алай мен ол доктор эгечим да алай, ол хлебныйде ишлеген Патюш эгечим да алай, Света эгечим а, болгъан ауурлукъ анда эди, гитчечик болуб, къартлагъа къарагъан бек къыйынды. Бек иги къарады, сау къаллыкъ. Ма алай чот. Ананг кимни къолунда ауушхан, джаным? Анам кесими къолумда. Сени да кесинги, экибизни, мени кесими къолумда. Айтама да, не, чыртдан да эсимде бусунда болмагъанлай. Ол былай джыйылыб къалгъанда, олсу бери кетсе, сау боллукъду деб. Къайсы элде басдыргъансыз? Октябрьда. Джашауу джандетли болсун. Мени анам Къумушда, тоже кесим къолумда. Джандетли болсунла анала. Хар ма бизге къарагъанланы аналары болмагъанла, къарт аналары кетгенле, къайдам, ана деген сёз. Ма бюгюн ананы юсюнден ушакъ эте, ары да бери да джетдик. Аналарыбыз джандетли болсунла. Сау болгъанла, аналары сауланы Аллах ёмюрлерин узакъ этсин. Сора бир зат айтайым. Айтчы энтда. Мени анам эм тамадагъа баргъан эди. Алты къарнаш бла бир къыз бар эдиле. Эм тамадалары эди. Сора ол, неме, ол абсынланы сабийлери уллу келин деб, былай, барысы уллу келин деб. Уллу келин. Ахо, былай немеси, ауузларына аны алыб айтсала, былай неме, былай бир затха санай эдиле. Сора ол, немеле, ол туудукъларыны туудукълары да уже аладан эшитиб, аны былай бир затха санаб, уллу келин деб, алай, алай эте эдиле. Эркелете эдиле да, ол къарнашла, юч къарнаш бир джерде, ма былай, бир джерде джашагъанла. Абысынла джукъ болса да, ол абысынла бирге джюрюп, неме этип, алай бир-бирлерин бек тута элле. Машалла, машалла. Сора уллу келин деп, ол туугъанда, ол гитчечикле, ол хар туугъан, уже уллу келин деп, уллу келинчик деп. Ауузлары алай айланып башлай элле барысын, ол тышындагъы, ол абысынныкъыла да. Да. Уллу деген сёз бла мен да байламлыма. Эгечимден туугъан эки джашчыкъ барды да, уллу тётя дейле манга да. Уллу тётя. Так что мен да бар талай уллу сёзюм. Айтханымча, джандетли болсунла анала, саула, узакъ ёмюрлю болсунла, балаларындан ачымай, кюймей джашасынла. Амин, Аллах. Амин.